Туннэ туж чебер но югыт нунал, пучы арня. Инкуазьлэсь куаръяськон вакытсэ данъяса, ми но туннэ кенешимы студиятӥны егитъёсты. Ӟечбуресь! Мон, Светлана Кибардина, шумпотыса ӧтисько тӥледыз кунояськыны ми дорын. Мон, Светлана Белых, озьы ик туж шумпотӥсько зэмос тулыс вуэмлы. Кырын бычырась вож ненег пучыос сайкыт мылкыдъёсты улӟыто, ӟеч мылкыд сёто ужъёслы, ӟеч ужъёслы. Нош мон, Светлана Пикулева, чидатэк возьмасько ини курегпуз буян нуналэз. Туннэ ӵукна нылыным ик ветлӥм пучылы, пучы пыремен коркамы но шуныт но югыт луиз кадь, шӧдскымон трослыгес. Тӥляд но, малпасько, коркаосады пучы пыртӥз ини та югытлыксэ, шунытлыксэ. Нош милям программамы со мылкыдъёстэс эшшо но пуромытоз. Котьку сямен кутскомы крезьгуро салам бордысен. Яратӥ улэме синмаськи солы, быдэс улӥзэ дась солы кырӟаны. Тӧдьы йырсиез, весь кылез мугорыз, мар карод табере, яратӥ мон сое. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ни вунэтӥ лек сямдэ. Тон мыным кулэ сюлэмын ошмазме, мусое яратӥсько тонэ. Кыӵе жади мон тынэсьтыд, пияш, акыльтӥз кырӟанэд, мон жугыны тонэ дась. Тӧдьы йырсиё, вунэтӥ нылаштэ, йырсиме буясько, яратонэд быре. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ни вунэтӥ тон монэ. Тон мыным, пияш, чик ӧвӧл кулэ, вань мынам яратонэ. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ни вунэтӥ лек сямдэ. Тон мыным кулэ сюлэмын нош бӧрдэ, мусое яратӥсько тонэ. Я, вождэ эн вай, сюлмысь курисько тонэ. Я, ни вунэтӥ тон монэ. Тон мыным, пияш, чик ӧвӧл кулэ, вань мынам яратонэ. Вань мынам яратонэ. Тулыс, шунды, крезьгур, кылбур — та кылъёс вӧзы сыӵе ганяк гинэ интыяське балет кыл но. Малы балет? Ну, сыӵе ик со чебер балет. Чебер кылыз-а яке жанрез-а? Ну, кылыз но чебер, и пуштросэз но сыӵе ик чебер. Балет. Ну, зэмзэ но, тани солэн вордӥськемез но туж тунсыко, кылызлэн но, жанрезлэн но. Со туж ик пинал ай, мукетъёсыныз ӵошатыса эктон жанръёсын. Тани адями кылдэм дырысеныз эктӥз но, кырӟаз но ведь тыр, шуса малпасько мон. Но со сям-йылолъёсын кызьы ке но герӟаськемын вал, аспӧртэмлыко балет, нош ик шуыны луэ дыр. Но сыӵе жанр, балет шуон жанр, 15-тӥ дауре гинэ кылдэмын, тодӥськоды-а? Италиын. Вот кылыз но солэн балет, эктон шуэмез возьматэ шуса тодӥсько. Балетти. Балетти, шонер-а? Итальян кылын. Вот узыръёс огшоры калыклэсь висъяськон понна, шулдыръяськонзылэсь висъяськон понна, асьсэлэсь шулдыръяськонзэс малпаллям, со сыӵе эктонэн, веранэн, кырӟанэн герӟаса, сыӵе аспӧртэмлыко спектакль ас понназы лэсьтӥллям. Но огшоры улӥсь калыклэсь тӥни висъяськыны пыриллям ке но, ведь балет кылзэ, нимзэ воштӥллямтэ, озьы ик балет шуыса кылем со. Нош узыръёслэн со шулдыръяськонъёссы, тани огшоры калык шулдыръяськонъёслэсь, эктонъёслэсь нырысь ик висъяськылӥллям чебер узыр дуно костюмъёсын, собере сюжет пыртэмен тани та эктонъёсазы. Ну, конечно, туннэ нуналэн со балетэз кыӵе вал азьло уд ӵошаты, туннэ нуналысь со бадӟым вамышъёсын воштӥськонъёс ортчиз, воштӥськонъёс пыр ортчиз. Азьвыл балетын экто вал ке воргоронъёс гинэ, туннэ асьмеос кышномурттэк балетэз син азямы пуктыны но ум быгатӥське. Азьло сыӵе пуантаосын но уг экто вал, пачкаосын но чебер нылъёс уг потало вал сцена вылэ, нош туэ со ваньмыз син азьын, мон воксё уг валаськы, кызьы пуанты но, пачка но азьло ик ӧй вал меда шуыса, соос воксё бергес вордӥськизы. Но пыр-почгес тӥни та адӟытонысьтымы. Балет — искусство удысысь одӥгез чебер жанр. Татын крезьгур, пластика, декорациос но эктонлэн сюжет линиез огазе пӧлыстӥсько. Но весь озьы ӧй вал. 15-тӥ дауре кылдэ ке но балет, рос-прос балет шуыны луо сое 18-тӥ дауре гинэ, куке композиторъёс гожто нимысьтыз балетлы крезьгур, усьтӥсько балет школаос. Чапак та аръёсы ик капчи дӥсьёсын сцена вылэ пото балеринаос но балетын эктӥсьёс. Эшшо но бергес кылдэ балеринаослэн пыдкуксы, пуанты со нимаське. Сое кутыны кутско 19-тӥ даурлэн кутсконаз гинэ. Соосты вуро атласлэсь. Одӥг спектакль куспын балерина ог кык-куинь пуантаосты воштыны быгатэ. Ӟуч сцена вылэ балет вуэ 19-тӥ даурын. Нырысь эктон пуктӥсьёс французъёс ке но, чапак асьме балет туннэ но дуннеын лыдъяське тужгес вылӥ искусствоен. Эктӥсьёслэн нимъёссы но, Анна Павлова, Нижинский, Нуриев, Уланова, кутскись артистъёс понна туннэ но адӟем карымонэсь луо. Балерины того времени, они просто танцуют, исполняют партию, именно вот продумывают, ну, сюжет, вообще роль как бы от и до. То есть не просто там фуэте скрутить, прыжок какой-то сделать, а именно актёрски сыграть. Вот это меня тоже как бы волнует. Вот сейчас, может, раньше я как-то об этом не задумывалась, но со временем, может, с возрастом для меня в балете вот более важно вот эта драматическая часть. Тунсыко, но крезьгурез нотаосын пусъён сямен балетэз гожтыны амал ӧвӧл на. Котькудӥз балетмейстер яке асэстэ мукетыныз пуктэм ужъёсты учкыса но аслэсьтыз будэтыса, яке чылкак выльзэ малпа но видео вылэ гожтыса кельтэ. Дело в том, что на сегодняшний день, конечно, не найдено совершенной хореографической нотации, хотя и существуют различные системы записи танца, но они, конечно, очень несовершенны. Во-первых, это вот такие тетради, так как каждое движение нужно описать, существуют французские термины, потом это нужно описать в связи с музыкальной тканью, да, с музыкальным темпоритмом, поэтому каждую вариацию, да, которая идёт минута, можно записать, наверное, там страниц 30, да, то есть это всё очень несовершенно, то есть нет такого вот, как ноты или партитуры, или клавиры музыки. Вот, на сегодняшний день самая совершенная система записи — это видеозапись. А раньше такого не было. Спектакли передавались из рук в руки, из ног в ноги, от артиста к артисту. Театрысь валтӥсь балетмейстер Николай Маркелов классикаез пуктэм сяна ужа туала авторъёсын гожтэм балет бордын но. Со пыр усьтӥське эктон пуктӥсьлэн быгатонлыкъёсыз, озьы ик паськыт луонлык сётэ егит балеринаослы фантазизэс уже кутыны. Мне очень интересен современный балет. Мне очень интересны постановки, которые идут в нашем театре, в первую очередь потому, что классический балет исполняется во всём мире, в каждом городе России, такие спектакли, как «Лебединое», как «Пахита». И есть с кем сравнивать. Конечно, есть такие мэтры, как Светлана Захарова, которые выходят и которые являются образцом этого. А современный балет, особенно который ставится, не так распространён. Например, там идёт опора на тебя, и ты можешь это сделать так, как ещё не сравнят ни с кем. Вылӥ композиторъёслэсь балетъёссэс Удмуртиын пуктыны кутско 1958-тӥ арысен, театр усьтӥськем бере. Та арын ик нырысьсэ ужзэ мытэ улосчимылы Пётр Чайковскийлы сӥзем крезьгуро фестиваль но. Туннэ ӝыт операя но балетъя театрын «Дон Кихот» спектакль возьматэмын луоз Чайковскийлы сӥзем 56-тӥ фестиваль улсын. Нош ми дорын туннэ куноын та балетын эктӥсь, элькунысьтымы искусствоёсъя школаын дышетскись Богдан Шишкин но та школаысь воспитатель Наталья Хохрякова. Ӟечбуресь, эшъёс! Ӟечбуресь! Богдан, тон балетын эктӥськод, о? И кызьы тон татчы сюрид? Мон лагерын шутэтски, собере ми доры лыктӥзы учкыны, мар ми быгатӥськом. Ми возьматӥм, и соку соос кошкизы. Валля гужем. Соос со элькун школаысь дышетӥсьёс шуса, мон валасько, озьы ведь? Собере мамелы жингыртӥзы. Шуо: лыктэ театр оперы и балетэ, ми тӥледлы возьматом, потоз-а тӥляд пилы эктыны отын. Сётыны пидэс эктыны, о ведь? Озьы. Мамаосыд мар шуизы сэре? Мама номыр но, номыр но ӧз вера. Шумпотӥз? Шумпотӥз. Мон ачим номыр но ӧй вала. Веразы, всё. Кытчы монэ кыско? Нош балетэз адӟид но, кельшиз-а тыныд соку? Кельшиз. Туж зол пукисько. Номыр но вообще чебер. Туж пуктӥсько, уд вера вообще. Ага. Мылкыды ӵаляк ӝутӥськиз. Вроде бы али, ну, потӥ та балетэ, мыным марлы та, собере пукисько, кыӵе чебер. Мон тодэмъя, ӵапак «Дон Кихот» балетэз ик тон нырысь учкид, о? О-о, озьы. Со дырысь сэре эктӥськод-а вал, ачид яратӥськод-а эктыны? О-о, туж зол яратӥсько, ку пичи вал но эктӥ. Баян арган шудэмъя, яке туала крезьгуръя? Баянэн шудӥсько вал. Садикын. Капчи-а вылэм балетын эктыны, дышетскыны? Туж ик ӧвӧл, ну, секыт. Маиз тужгес секытэз нош? Урокын кылльыны, отын туж. И кылльыны яке пыдъёс ӝутскыны. Ӝутканы туж зол. Весь мугорез возёно ведь, тыбырез возёно отын. Али соку ветлӥсько, раз валасько, али мар-о, кызьы пружинка кадь ик ветлыны косо. Тон балет артист, котькин мед адӟоз ведь. Озьы. Наталья Юрьевна, тани тӥ кема аръёс ужаськоды ук ини элькунысь искусствоосъя нылпи школаын, о, таиз тӥляд воксё выль удыс, шуом, отын тӥляд кырӟасьёс, крезьгуро инструментын шудӥсьёс, суредасьёс, эшшо вал. Калык эктонъёсты быдэсъясьёс. А таиз тани нырысетӥез, шуом, набор. Маин соос пӧртэмесь мукет пиналъёслэсь? Сыӵе ик, но и номыр пӧртэмзы ми ум адӟиське, соос кӧня ке милям подвижноеськес. Бызьылыны, тэтчаны соос ярато. Урокын вроде соос 2 час соин заниматься карисько, но бертыса но уг жадё на ай соос, озьы ик соос ещё продолжают дышетскыны аслэсьтыз движениоссэс, повторяют, озьы ик ветло, пыдъёссэс ӝуткало, тэтчало, соослэн вань со ужзы. И кӧня кузя соос тӥляд? Милям школамы соос куать кузя пиос дышетско. Мынам шӧдэмея, адӟемея, валамея, вот тани со балет, о ведь, воксё мукет дунне. Отын адямиос зэмзэ но вот лобаса кадь ветлыны кулэ, со понна ӧжыт сиськоно, трос ужано. Со зэмзэ озьы-а, Богдан? Озьы, озьы. Сиськон ласянь вань-а тӥляд кыӵе ке но куронъёс? Мае яра, мае уг яра сиыны? Вань. Кыӵе? Ӟазег верало, эн си трос. Кӧй сиыны уг яра. О-о, курег сие, шуо дыр, о. Ку уг лэзё. Кӧйзэ уг яра дыр. А мае сиыны яра? Картошка, сугон. Озьы сиыса. Картошкаен сугонэн сиыса возиськод-а соосты? Уг, так-то сиё соос вань. Ӧвӧл, озьы ик ваньмыныз ӵош соос озьы ик сисько, просто кӧня ке, шуо, соос ческытъёсты ӧжытгес сиелэ, конфетъёс, печеньеос соосты тӥни кӧня ке, пыжиськемъёсты кӧня ке ӧжыт сиелэ, озьы кӧня ке соослэн вань, о. Сэре ваньзы восьтэтэсь, веськресэсь сиеды? Сыӵеесь соос милям, да. Но воргоронъёс, эктӥсьёс соос кужмо но луыны кулэ, учке ай соос балеринаосты, Волочковаез, учке ай, киылад ӝутка ай, о. Бен. Ну, таосыз уг ӝутъяло на дыр. Да. Ну, дасяло дыр ни. Наталья Юрьевна, эктэмзэс адӟиды-а ни тӥ асьтэос? Адӟим ни, туж чебер, туж мусо потса учки. Кинэ тӥ эктӥськоды тон сыре? Нылпиосты, шыръёсты. Ещё, ну, ещё вань одӥг партия, Арлекиновский. Со пӧрма. Нош дышетскыса вуттӥськод-а собере школаын? Вуттӥсько. Со партиосты трос репетировать кароно дыр ук. Ну, кулэ. Кинэ ке эктэмед потэ дыр ук ини, туннэ ик малпаськод дыр ини, кинэ тон эктысалыд, кыӵе балетын? Мон эктысал «Лебединое озеро», «Дон Кихот», собере. Валтӥсь геройёссэ, а? «Щелкунчик», всё. Ну, малпанъёссы трос, а, трос. Ромеоез но эктэмед потэ дыр, а. Тӥледлы балет сярысь трос верало дыр, ведь ваньзэ тодӥськоды ни дыр балет сярысь. Ну, тодӥськом, мае верало, со тодӥськом. Наталья Юрьевна, мон тодэмъя, тӥни вуоно арын яке туэ балетын эктӥсьёсты, артистъёсты уз басьтэ, нылпиосты. Жаляса верано луисько, школаямы туэ уз басьтэ ини балетын эктӥсьёсты, ум дасялэ ини ми. Нош мынам вазиськеме потэ анай-атайёслы, пиналъёслы, кудъёсыз мынозы вуоно дышетскон арын куиньметӥ, ньыльметӥ, витетӥ классъёсы дышетскыны. Пиналъёс, суредаськыны, кырӟаны быгатӥськоды ке, дышетскемды потэ ке, лыктэлэ ми доры. Тодон-валандэс эскерон ортчоз инвожо толэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Ну, ваньмыз тани малы ке но гуртъёсын уг вало инвожо шуэмез. Июнь толэзьлэн нырысетӥ арняяз милям кутскозы вступительной экзаменъёсмы. Гожтоно луоз тӥледлы ӟуч кылын диктант, кырӟаны-вераны быгатэмдэс эскеромы, умой луысал кырӟан яке кылбур дасяса вайиды ке, лыктэлэ, возьмаськом. А нош крезьгуро инструментэн быгатӥзы ке, туж шумпотыса сыӵе пумитаськом. А нош уг ке быгато, нырысьсэ адӟо ке, шуом, со инструментъёсты но. Ну, мыш, маиз ӧвӧл, ми соосысь только кырӟамзэ, верамзэ только учкиськомы. Кылъя со крезьгурез, вала. Ритмзэс кӧня ке, озьы гинэ. Ну, мар возьматэ улон, дышетомы, дышетомы. Конкурс бадӟым-а луэ, тросэз-а пиналъёс берен доразы бертоно луо? Куинь-ньыль пинал инты. Одӥг интые, одӥг интые, сыӵе луэ. Ваньзэ кутыны уд быгатӥськы озьы. Уг луы озьы. Богдан, тани тон кыкетӥ арзэ улӥськод ини палэнын анай-атаедлэсь. Мӧзмиськод-а зол соослэсь? Мӧзмисько, кызьы со тӥ. Сэре вуыло асьсэос ӵемгес, ачид-а бертӥськод? Кытын соос тынад уло? Ачим бертӥсько. Можгалан. Можга карын. Ӵем-а бӧрдо пиналъёсты? Луылэ бӧрдӥсьёсмы, но пиналъёсмы медам мӧзме шуыса, ми ӵемысь ортчытъяськомы пӧртэм-пӧртэм ужрадъёс. Ӵемысь потаськомы соосын театръёсы, концертъёсы, экскурсиосы. Огъя вераса, мӧзмыны дырзы но ӧвӧл кадь соослэн. Всё ужало но ужало соос милям. Кык школаын дышетско, собере гуртысь ужмес пока лэсьтӥськом, таослэн пока асьсэлэн ужзы. А кин инструментэн шудэ, соос каждыез ещё аслаз инструментэныз. И собере тани мынам пие отын дышетске бере, мон со доры лыктӥсько ке, и котьку но паймисько. Со котькуд арняе кыӵе ке но конкурсъёсы, вожвылъяськонъёсы пырисько пиналъёсты. И котьку тӥляд отын нырысетӥ инты, диплом кыкетӥ степенен, лауреат. Туж ӵем пырисько, и огъя Россия конкурсъёсы но. Фестивальёсы, конкурсъёсы, концертъёсы ӵемысь пыриськыло пиналъёсмы. Богдан, тынад но эктонъя пырем-писькемед потэ дыр кыӵе ке конкурсэ, азьпалан? Потэ. Потэ-а? Туж потэ. Но ӧй вал ай сыӵе луон. Ӧй вал ай. Сэре 10-тӥ классозь соос озьы балетлы дышетскозы. Озьы шуыса вал ай, озьы шуыса вал ай. 11-тӥ классозь соос уже дышетскозы ми дорын. Собере азьланяз кытчы кариськод, кытчы мынод, Богдан? Москвае. Москвае мынод-а? А шопермын вань на? Ӧд малпа-а сыӵе? Эй. Москвае, шуиз. Москвае, бадӟым театрын со выступать карем потэ, шуо, милям. Вань солэн сыӵе целез, бадӟым театрын выступать карыны. Просто эктыны потэ отын. Бадӟым сцена вылэ. Отын кыӵе ке традиционныйгес театр луэ, 19-й, 20-й, со пӧрмагес векос. Ай, пӧртэм вакытъёсы балет но пӧртэмгес вал, о. Озьы. Верало, 200 ар ӟуч балет. Балет вань ини. Тут табере удмурт эктӥсьёс но луозы балетын, о. Озьы. Сэре тани туала вакытэ. Бадӟым театрын ужаны кутскид ке, ми доры татчы куное бертылод на? Бертыло. Мар бен сӥзиськом ми тӥледлы сыӵе ик вормонъёс, сыӵе ик шумпотыса мед лыктоды пиналъёстэс адӟыны спектакле но, адӟытонъёсы но, шуом, концертъёсазы но. И оскисько, гуртъёсысь пиналъёс, зэмос таланто пиналъёс шедьтозы сюрес тӥ доры шуыса. Нош, Богдан, тыныд сӥзисько, тани али май праздникъёс кутскозы, кӧт тырмонад, чупаськы, ӟыгыръяськы анай-атаеныд, я, но эктондэ эн вунэты. Тау, тау бадӟым, тау. Тау. Богданлы сюлмысь ик сӥзем потэ зэмзэ но. Азьпалан вань малпанъёсыдлы быдэсмон, со малпанъёсыд сэзесь мед луозы, кыдёке мынӥсесь мед луозы но, мед быдэсмозы шуыса верам потэ. Шаеред мед данъяськоз, анай-атаед мед тонэныд данъяськоз, бадӟым артист луо, ну, зэмос астэ, ас уждэ быгатыса быдэстэ, сюлмысь быдэстэ. Озьы ик школаед но мед данъяськоз. Озьы, школаез но. Озьы, да. Бадӟым тау тӥледлы. Вуоно, али ни со ведь, балетын эктӥсь Богдан Шишкин но элькунысьтымы усточи пиналъёслэн школа-интернатысьтызы воспитатель Наталья Хохрякова вал туннэ ми дорын куноын. Пичи вис бере нош ик пумиськомы, таяз радэ пумиськомы эшшо одӥгеныз тунсыко пияшен, бадӟым таланто пияшен, кудӥз озьы ик анай-атаезлэсь палэнын дышетске Италмасын лицей-интернатын. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уг вунэты табере. Элькунысьтымы таланто но котыр ласянь быгатонлыко пиналъёс понна элькунамы, шаерамы усьтэмын эшшо одӥгез школа-интернат. Интыяськемын со Италмасын, но лицей-интернат нимаське. Отын тазьы ик уло но дышетско но пӧртэм ёросъёсысь, пӧртэм улосъёсысь пиналъёс. Таяз лицейын будэто наука, экономика, гурт удысъёслы ӧнерчиосты, быгатӥсь пиналъёсты. Туннэ ми дорын куноын та школаын дышетскись, туж нодлыко но визьмо пияш Павел Вахрушев. Ӟечбур, Пави. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Пави, тани шорады ик учкыса валано, тулыс мылкыд пушкад пыӵамын ини шуыса, озьы-а, лэптэмын-а мылкыдыд? Туж мылкыды лэптэмын, зэмзэ но кемалась тулысэз витисько ни. Витиськод тулысэз, каникулъёс луозы шуыса, дышетскон акыльтӥз со пумысен-а, яке мукет пумысен-а? Жадиз дыр. Каникулъёс но, дышетскыса но кӧня ке жадиськиз ни быдэс ар. Соин гужемез котькин вите ук. Мон малпай вал, Света шуоз, ымныр тусад учкыса ик валано, тон туж визьмо пияш шуыса. Зэмзэ но тон пӧртэм удысъёсын тунсыкъяськиськод, о ведь, тани гожъяськыны но туж мылокыдо, тон журналист, егит журналист шуыса но тодӥськом, «Дась лу» газетлэсь но пӧртэм ужрадъёссэ ортчытъяськод, быдэс элькун сыӵе пумиськонъёс, шуом, таӵе егит пияш дӥсьтыса басьтӥське соосты радъян борды. Малы одно ик «Италмасэз» быръид? Ну, «Италмас» лицей-интернатын туж мур тодон-валанъёс сёто. Тужгес но гуманитар профилья, мынам малпанъя. Соин ик мон «Италмасэ» мыноно кариськи. Отын улыны но, дышетскыны но вань условиос кылдытэмын. Собере азьланяз кытчы малпаськод? Азьланяз кытчы ке журналистика факультетэ. Али вераны уг на быгатӥськы, оло Ижкар, оло Казань, оло Москва. Оло Петербург, оло Петербург, озьы, о. Али уг на тодӥськы. Ну, журналистика удысэз мытӥз ни бере, сомында сое тодо ни бере удысын гожъяськемезъя, тани нырысь ик «Ӟечбур» газетын кутскид-а, мар бордысен тани тунсыкъяськонэд таин кутскиз удысэн? Ну, тунсыкъяськонэ ачим, кызьы шуоно, тунсыкъяськыны ӧй но кутскы. Витетӥ классын тодӥсько на удмурт кылъя дышетӥсе, Петуньки школаын, Шаркан ёросын, ку дышетскисько на вал, Ольга Михайловна Широбокова, мынэсьтым сочинениме ёрос газетэ, «Инвис» газетэ келяз вал. Ачим сэре адӟи со сочинениме, туж мылкыд бурдъяськиз, но азьланяз но ёрос газетэ гожъяськи, берло, кызьы верады ни, нырысез ик элькун газетэ со «Ӟечбур» вал. Но анай-атаедлэсь палэнын дышетскиськод табере, о ведь, каникулъёс дыръя но тынад дорад пукыны дырыд ӧвӧл, ялан кытӥ ке бызьылӥськод. Палэнын дышетскон анай-атайлэсь пиналлы со пайдаё-а, яке мӧзмон люкетӥ-а меда тросгес тодон-валан басьтыны? Ну, укмысэтӥ классын туж зол мӧзмисько вал, гуртэ бертэм потэ вал. Ну, вань пиналъёс ик, мынам классысьтым вань пиналъёс ик, ваньзылэн ик дыр сыӵе мылкыдзы вал. Но берло ваньмы эшъяськимы, одӥг бадӟым кыкетӥ семьяя, мар-а, «Италмас» луиз. Ну, та учырын буйгатэ дыр соиз, вӧзысьтыд пинал но тон сямен ик мӧзме шуыса. Озьы, озьы. Ведь со но анай-атаез вӧзын. Мон уг на мӧзмы. Озьы. Сыӵе шуг-секытъёс ведь ӵошен капчиенгес ортчо, озьы. Озьы. Сэре кыӵе ке но дышетскыса гинэ уд улӥське дыр, кыӵе ке но ужрадъёс но ортчытъяськоды дыр отын ӵошен. Туж. Ваньды творческой адямиос. Озьы, туж трос пӧртэм ужрадъёсмы ортчыло. Школамы гинэ уг ортчыло, но элькун, Россия ӵошатсконъёсын но ӵемысь пыриськылӥськомы. Кык арнялы одӥг пол милям одно ик кыӵе ке но ужрад школамы радъяське. А тани конкурсъёсы, ӵошатсконъёсы пыриськиськом шуиськод но, тынад вормонъёсыд вань-а ни аслад? Ну, берпуметӥез, али быдэс школаенымы, быдэс лицейенымы, кин удмурт кылэз тодэ, бадӟым удмурт диктантэ пыриськимы. Милям школамы дышетскись ик, 11-тӥ классын дышетскись Иванова Светлана Григорьевна нырысетӥ инты басьтӥз, но мон мукетъёсыныз ӵош кыкетӥ инты. Молодец. Италмасъёс умой, быдэс классэн пыриськиды кадь тӥ отчы? Ми быдэс классэн ӧм пыриське, ми удмурт кылэз тодӥсьёс, кин мылкыд каризы, диктант гожтӥзы, 27 адями луиз. Ну, собере дышетӥсьёстылы со сярысь ивортӥды дыр ук? Дышетӥсьёсмылы ивортӥм, конечно. Милям удмурт кылъя дышетӥсьмы но, Морозов Виталий Герасимович, диктант гожтӥз, тоже кыкетӥ инты басьтӥз. Мар, янгышъёсты вылӥллям, учкиды ни-а? Янгышъёсме учкыса ӧй на вутты, «Удмурт дунне» газетысь алигес шедьтӥ текстсэ, но аслым черновикеным ӧй на ӵошатом вуы. А тани матэкто праздникъёс, мар карыны малпаськод, гуртад бертыны? Праздникъёс классэнымы Санкт-Петербурге дасяськиськомы, а бӧрысь кык-куинь нуналлы гуртэ вуыло на. Ну, кутскид ни тон Россилэсь шоркаръёссэ, о ведь, эскерыны. О, кытын монэ умойгес, ӟечгес пумиталозы таӵе быгатӥсь ӟечокез. Озьы. Озьы. Паша, сэре тон тани гожъяськон удысын астэ возьматӥд ни, журналист сямен, гожъяськись сямен астэ эскерылэмед ӧвӧл-а? Вань-а мылкыдъёсыд гожъяськись сямен эскерыны кужымдэ? Ну, гожъяськыны малы ке мынам уггес пӧрмы. Вань одӥг-кык кылбуръёсы удмурт кылын, но озьы кылбур но гожтыны мыным кадь, нимысьтыз пуксёно, малпаськоно, тема быръёно, отын туж кема потэ. Зэмос кылбурчилэн со пуксиз, карандашен гожтӥз. Яке ӧз но пуксьы, мыныкуз ик йыраз кылдэ ини. Озьы. Пуксьыса гожтӥз гинэ кылдэмзэ ни. Бӧрысь ма йыраз лыктэ, со ваньзэ гожтэ, солэн рифма пӧрме, а мынам рифма утчано отын, кылъёс быръёно, шуг сётӥське. А журналистика туж кельше мыным. Но журналистикаын кытын астэ адӟиськод? Озьы ик Москваын, Россия журналистикаын, яке Удмурт радиое лыктод-а? Созэ но али вераны уг быгатӥськы на, но Удмуртие ик кыльысал, наверное, кыдёке кышкем уг поты. Тусаз шора учкыса, тани маке но Малаховщина озьы лыктэ, то есть дӥсьтӥсь пияш, озьы ик телеведущий, телеадӟытонъёсты нуись кариськемед уг поты-а? Ну, али зэм вераса, тани уг тодӥськы на, яке газетын, яке телевизорын, телевидениын, яке радиоын ужан. Или газетэ уг сётэ. Шуисько, ук Удмурт радиое лыктод-а. А мишком телевидение. Ярам, телевидение но татын кыдёкын ӧвӧл. Борддор борды пыкизы но, вера али, кытчы лыктод шуыса. Журналистика, гожъяськон, дышетскон сяна, тон тани маскарчиослэн «Маскара» фестивальзы нырысетӥез ортчиз, отчы но пыриськид, ой, сцена вылын но маскара верос лыдӟыны быгатэмдэ возьматӥд. Вот таиз ласянь кыӵе ке но чакланъёсыд вань-а, маин кыске тонэ сцена, шуом, маскаръяськон учыръёс? Ну, сцена вылысь, сцена вылын мон пичи дырысеным ик, мар-а шуоно, яке ведущий, яке пичи дыръям, тодӥсько на, кырӟан но вырылӥ, но али уг ни кырӟаськы. А озьы юмористъёслэн фестивалязы но аслэсьтым юморескаме сцена вылын кыкетӥзэ лыдӟи вал. Нырысь ик со филармонилэн сцена вылаз ик вал. Ушаковлы буре ваён ӝытын аслэсьтым юморескаме лыдӟи вал. Но али тани кыкетӥзэ «Маскара» фестивале пыриськи. Но мар ке асме со фестиваль бере кыӵе ке оло мар кадь шӧдӥсько, табере сцена вылэ аслам юморескаен но тубаме уг ни поты. Аслыз ачид дунъет пуктӥд-а, мар-а? А? Дунъет аслыз ачид пуктӥд-а, мар-а? Аслым дунъет пуктӥ, уродгес мар ке потӥз. Нырысетӥ интыез сётэ, о ведь. Ну, нырысетӥ интыез сётэ, мон отын мышказгес, шоразгес, но... Вот мон синмаськисько соизлы, сыӵе адямиослэн, кудъёсыз эскеро ас вылазы но валаса учко, палэнысен учкыны быгатозы ас шоразы. Куд-огъёсыз быгатъя уг-а, всё равно кыкетӥзэ но мынозы, куинетӥзэ но мынозы ведь. Ну, со но школа дыр. Ну вот одӥгез адӟиз но, ӧжытак ужано на, сэре потоно сцена вылэ шуыса малпа, вот синмаськисько. Озьы палэнысь ассэ адӟыны быгатэмезлы адямиослы. Тыныд соизлы. Туж бадӟым тау, Павел, лыктэмед понна, вормонъёс тыныд, Москва но Санкт-Петербургъёсы мед усьтоз, котьку но таӵе етӥз адями понна, собере элькунмы но шыкыссэ мед усьтоз, мынам Удмуртие мед усьтоз ассэ, сыӵе быгатӥсь ӧнерчи вуэмлы шумпотыса. Тау. Тунсыкъяськон удысъёстэ эн сюбегаты, озьы ик соос паськыт, пӧртэм, котыр ласянь мед луозы но мед азинтӥськозы. Зэм ик но, тунсыко адямиос шаермылы туж кулэ, быгатӥсь, ӟеч тодонлыко адямиос кулэ, дуннеез котыръя но бертэ дорамы. Милемыз но узырмыты. Тау, бадӟым тау.